tere! ahah, ja naaber teile ka veel. kuule, naaber teil laseb oma elukorda. ahah, oota, aga seal kuskil poolt, Andrese poolt, seal on ju jah, et seal on vaheteed ja rajad seal, justkui nagu keegi on käinud vahele pidi istuma. vaata, kui sa Andrese poolt, kus maalt pääsed sa? aga see on täitsa sinu majas, mingi väike koer on ka. jah, ja sellest me rääkisime juba, jah.
Niin, niin tehdään kohta. Sama mä ja yhdessä. Kiitos. Kiitos. Ja. Kohta jotakin. Aga ei ole.